Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Latte Talk Coffee. Alhamdulillah, sekarang kita ke volume 3 of Latte Talk about business. Okay. This video when I make YouTube, I tak nak too formal macam I buat seminar di beberapa negara. I nak more to relax, macam just perbualan biasa, sharing semua. So hari ni and yesterday I received dua WhatsApp message. Yang pertama, ada hamba Allah ni katakan don't rush, because Allah suka orang yang bersabar. Okay, maksud memang betul statement ni. I tak nafikan ini sahih. Allah suka orang yang bersabar. Tapi kita harus faham, kita jangan gunakan statement ni, jangan rush, jangan tergesa-gesa untuk melakukan sesuatu kerana Allah suka orang yang sabar. Jadi kita jangan ambil statement ni sebagai satu alasan untuk kita relax, terlalu santai, terlalu relax sampai delay peluang-peluang yang kita ada di depan mata kita ni tertinggal. Because kita kata sabar dulu, jangan kelang kabut, jangan tergesa-gesa. Kalau dah rezeki tak akan ke mana. So itu bukan sifat orang mukmin. Kita bukan rushing, kita bersabar sambil berusaha. Bersabar tu maksudnya kita berusaha, tawakal. Tu maksud bersabar. Jangan kita paksa diri. Tapi jangan kita ambilkan perkara ni sebagai tak apa, kita relax saja, tak apa, sabar je, tapi tak lakukan apa-apa. So we have to understand this statement. Message yang kedua, message daripada WhatsApp. Dia kata apa yang kita nak lakukan bila kita ada musuh, ada enemy yang jealous dengan kita, apa yang kita buat dalam bisnes ni semua. Okay, for me, kita have to think positive. Yang pertama, bila kita tahu ada orang jealous dengan kita, ada musuh dalam bisnes ni, the first thing what we need to do bukan stress. Kita pack our bag, good job. You know why I say good job? Because kita harus tahu bila orang jealous dengan kita, bila orang jealous nak jatuhkan kita, iri hati dengan kita, kita harus tahu bermakna kita punya level dengan orang, kita dah lebih tinggi daripada level orang. Maksudnya dalam bisnes kita dah lebih advance, kita dah maju, kita dah berjaya. Jadi bila orang tak dapat apa yang kita dapat, orang jadi jealous, nak jadikan kita musuh semua. So bila itu terjadi pada diri kita, we just relax, just think positive, just fikir good job. Bukan maksudnya kita nak katakan dengan dia, padan muka kau, jadi sombong. Bukan, maksudnya kita rasa bangga. Oh, bermakna aku dah lebih baik daripada dia sehingga orang tu jealous dengan aku. Itu yang kita harus fikir begitu. Dan yang ketiga, ada juga orang message dia kata ni bukan daripada WhatsApp. Ini baru-baru ni I memang selalulah bila nampak posting-posting daripada Facebook usahawan-usahawan yang jual secara online, I memang try to click like then comment just up. When I put up to refresh lah, biar dia punya posting tu naik balik, biar lain orang dapat tengok. Ada hamba Allah ni status dia seorang ustaz lah actually, tapi dia rasa macam I ni mengganggu pula. Mungkin I mengganggu. Mungkin I tak salahkan dia. Mungkin dia fikir macam I ni main-main ganggu dia punya bisnes. Apa ni, bila I click up ni semua kan, mungkin dia fikir itu. Mungkin dia tak tahu tentang ni. Jadi okay, I tak ni lah, tak nak ganggu dia lagi. Cuma itu yang I punya kebiasaan. I selalu click up, comment up UP ataupun click like, because I tak boleh share to my Facebook, but I did
that lah. Jadi biar orang semua nampak. So sesiapa yang belum lagi faham, mungkin from this video lebih ramai yang faham kenapa I lakukan perkara ni. Okay, we move on to kita punya volume 3 tentang online seller. Okay, ramai yang buat online selling ada stockist, reseller, ada juga agent dan sebagainya. Jadi tak salah kita jual online. Actually ni salah satu cara untuk kita buat bisnes di rumah, because lagi-lagi during pandemic kita tak boleh keluar, tak boleh buka kedai semua, jadi kita jual online. Okay, bila kita jual online, first thing kita nak kena tahu kita punya goal. Di manakah kita punya goal? Apa yang kita nak bila kita jual online ni? Kita punya target tu di mana? Adakah kita nak jual online ni sampai bila kita nak jual online? Kita nak jual online sampai kita tua, ataupun kita nak jual online sampai certain stage, then kita ada lain plan. Jadi kita nak kena set satu goal. Because kalau kita continue jual online, bukan tak boleh, boleh, tapi kita harus set satu goal. Sampai bila? Because kita tahu satu stage bila barang yang kita jual ni dah ramai orang jual, especially produk-produk yang viral. Bila produk tu viral, bermakna lagi ramai orang yang akan jual produk yang sama. Jadi kita dah ada pesaing, dah ada kompetitor, dan mula daripada tu kita mula stres dan kita mula nak cari produk baru. So sampai bila kita nak continue to find new product, then jual, then find new product, then jual, sampai bila? About online selling, tak semua orang, some people diorang boleh tunggu. I mean as a customer, ada orang boleh tunggu untuk pre-order. Okay, aku boleh pre-order, lepas tu bila barang sampai baru itu, okay, pre-order. So first kita talk about pre-order. Bila kita make pre-order, yang pertama, adakah orang berapa persen out of 100, berapa persen orang yang buat pre-order, bila barang dah ada, they complete the order, complete the transaction, dan berapa orang yang cancel last minute. Dan juga mungkin kita nak secure dengan minta dorang some deposit. Okay, kita boleh minta deposit, but again kita harus fikir berapa ramai yang nak kasih deposit tu. Tak semua orang yang nak kasih deposit, especially orang yang baru kenal kita ni semua. Tak ramai orang nak kasih deposit. Jadi bila orang tak kasih deposit, ataupun orang dah order, kita percaya because kawan kita or regular customer kita percaya dia tak bayar deposit, okay, kita order dulu, in the end orang cancel, then kita kecewa, then dah jadi kita start lah post di Facebook, orang ni pembohong, main-mainkan. So we have to, walaupun kita jual online, secara online, we have to be professional. Okay, because apa yang kita lakukan, orang akan judge kita. Jadi you see, bila kita buat sesuatu yang baik, orang akan ingat sekejap. Tapi bila kita buat satu kesilapan yang kecil, orang akan ingat sampai bila-bila. Jadi we have to be professional when it comes to business. Kita jangan campur adukkan masalah peribadi ataupun perasaan kita ataupun ego kita dalam bisnes. Kita harus balance. Memang banyak orang melalui berjumpa berbagai macam ragam manusia customer. Jadi kita harus tahu, dan kita juga tak boleh ambil perkataan customer always right kan. Kita tak boleh ambil literally, because tak semua case customer tu benar. So cuma cara penyampaian kita tu, bagaimana kita nak explain dia dengan customer kita, supaya mereka tahu mereka salah dan mereka tak tersinggung. Jadi kita harus tahu cara communicate, cara kita nak approach customer untuk mereka rasa nyaman, mereka tahu mereka salah dan mereka tak bermusuhan dengan kita. Jadi from there they can see that kita ni sebagai salesperson ataupun business person, kita memahami mereka dan kita tak
tak bermusuhan dengan mereka walaupun mereka tak beli dengan kita. Jadi kita harus tahu macam mana nak handle this kind of situation. Dan seterusnya kita juga harus tahu tentang online selling. Bila kita jual online, barang-barang yang kita jual, sorry about the background because I'm in a hotel, so second floor, habis depan ada pub, so a bit noisy. Sini dah jam pukul 1 pagi time di Istanbul. Okay, so we continue. Jadi online seller, kita nak kena tahu apa yang kita jual, kita punya goal, macam mana kita nak handle stok yang kita beli, ataupun ada certain stok yang kita beli secara borong, mungkin kita beli 1 dozen, 2 dozen, then in the end kita tak dapat jual, mungkin penjualan dia lambat. Apa yang kita harus lakukan? We have to have a plan. Kita tak boleh buat seperti bisnes online ni, bisnes sampingan. Okay, kalau kita nak buat bisnes sebagai bisnes online ni sebagai sampingan, not our main income, kita juga harus buat plan, because sooner or later someday kita akan experience yang kita dah beli barang, in the end orang tak beli, dan apa kita nak buat dengan barang-barang ni. Jadi kita harus ada plan. Okay, at certain point of time aku nak kena kasih discount ataupun buat promotion. So when is the promotion? Bila yang kita waktu-waktu yang tepat untuk buat promotion? Okay, salah satu ni cuma idea. Salah satu I punya produk minuman Double Dare from Egypt. Okay, ini kita akan launch di Malaysia dan kita ambil kesempatan Merdeka, Malaysia punya Merdeka on the 31st, and launching of this because the word Double Dare. Okay, dare tantangan dalam bahasa Melayu, tantangan. Okay, tantangan sehingga Malaysia merdeka. So we take that my brand Double Dare punya minuman with the that kind of slogan, and during the so when you jual online, you can find certain date untuk buat promotion. So for example, you beli 1 dozen produk, then you already tahu you punya margin, profit margin berapa persen. Then at certain point of time, bila you tengok dia punya respon dah slow, then you can make maybe get a promotion with a new product that you going to launch ataupun going to sell soon. So di sini juga kita harus tahu tentang business. I nak masukkan sikit tentang business. Kita jangan buat bila kita nak buat business tu, kita jangan fikir business yang kita suka. Kita harus pilih business yang diperlukan, yang orang lagi cari. Okay, untuk orang yang mempunyai modal yang besar, banyak duit, okay, they can do business yang dia suka. Contoh, I suka sport, then I buka satu kedai sport. Okay, I tak fikirkan pasal keuntungan, because I suka sport. So I jual barang-barang sport, mungkin barang-barang golf I jual, then I tahu customer tu bukan setiap hari yang datang, tapi I suka produk tu, dan I ada sufficient financial backup, jadi I buka kedai tu. Tapi untuk orang yang belum lagi cukup modal ataupun financial belum lagi kuat, kita jual produk yang diperlukan orang, bukan produk yang kita suka. Okey, contoh orang yang jual garam, dia tak suka garam, tak buat apa dia nak garam banyak-banyak, tapi dia tahu produk itu orang perlukan. Hampir setiap rumah, setiap manusia perlukan garam, jadi dia buat produk tu, dia jual produk tu. So bila kita jual online ni, kita nak hati-hati kat situ. We have to have plan. Sampai bila, we ask ourselves, sampai bila kita nak jual online, sampai bila kita nak keep on cari produk baru, then replace sampai bila. Dan kita juga kena fikir sampai bila kita nak habiskan masa dengan online, posting sampai bila. Dengan dia punya hassle, kita nak kena deal, nak kena jual, kita nak jual satu produk, kita nak gunakan masa mungkin 10 minit atau 15 minit untuk deal, communicate, untuk menjual satu produk dengan keuntungan berapa sen. Jadi kita harus fikir sampai bila. Untuk first stage is okay, then after that you need to need to plan. Okay, aku jual online mungkin selama 6 bulan atau selama setahun. Setelah itu
I have to start my own business, mungkin my own product ataupun business yang more sustainable. Baru kita dah plan, okay, aku jual ni online dengan barang-barang yang aku ada, jadi keuntungan dia tu I will save untuk jadikan modal for the future business. Okay, then also about online selling, kita selalu bila kita post, kita selalu post macam-macam kat Instagram, kat Facebook, kat mana-mana lah social media. Kita mengharapkan orang nampak kita punya post dan like kita punya post ataupun comment something. Bila kita dapat like ataupun komen, kita dah rasa happy. Itu orang belum beli, tapi kalau orang beli, kita semakin happy. Tapi bila kita post, kita mengharapkan orang like, tengok kita punya post, like ataupun komen, tapi kita tak peduli. Bila nampak orang lain punya post, kita tak peduli pun nak like semua. Jadi bila kita ada rasa gitu, orang pun ada rasa gitu. That's why sometimes when we try to observe orang-orang punya post di Facebook, IG tak berapa aktif lah. Tapi kalau Facebook, it's not active. Cuma I'm more comfortable with Facebook. Maklumlah orang tua kan dah biasa dengan Facebook, nak switch to Twitter. I pun ada my LinkedIn pun I tak berapa aktif, but LinkedIn more to my customer abroad lah. All those trading pay business. Jadi bila I try to observe for the past few months, ramai orang yang post, kadang-kadang kesian, kadang-kadang tak ada orang pun like, tak ada, kira kosong, tak ada like, tak ada apa komen, sometimes dah more than 24 hours, but they keep on posting. So kita have to start to help each other, because kita yang jual online ni, orang-orang lain yang jual online, kita actually work as a team. Kita help each other. Kita jangan tunggu orang bantu kita. Kita mulakan dulu. Perkara yang baik kita mulakan dulu. Kita jangan tunggu orang mula. Kita just click like, comment, then from there dia pun akan tengok kita punya post. Oh, dia ni ada jual ni. Okay, aku pun tolonglah, dia dah like aku pun like dia. From there we can make friend. Then from there the network jadi besar. Because dia punya kawan akan tengok you punya product juga someday. Then you punya kawan pun tengok dia punya product. So this is how we collaborate each other naturally. Kita tak payah nak kau tolong aku ni. Like the previous video I explain tentang bagaimana kita dengan kita punya pesaing ni, kita boleh work together, help each other untuk boost our sales. Jadi itu tentang business online lah. I can share with you because I'm not into online business, tapi this is so far inilah yang I observe. Kita harus tahulah, first in any business kita nak kena tahu kita punya goal. Okay, so we move on to clothing sama kosmetik punya seller, tak kira retailer ataupun selling apa-apa. As I mentioned in my previous video, I mean my first opening video, I ada my own clothing brand, which I don't want to mention what brand. So far dah berjalan lama lah, so far so good. Okay, clothing I tak berapa fokus sangat. Walaupun berjalan I tak fokus because I feel tired. Bila kita into fashion, tak kira lah kosmetik ataupun clothing, kita harus tahu bahawa business gini akan membuat kita penat. At some stage kita akan rasa penat, akan rasa capek kalau bahasa Indonesia, because kita have to always think fashion yang akan datang ni macam mana. Kita have to always update ikut fashion, dan kita juga harus cari produk-produk baru, I mean fashion baru. Kita have to follow the pace yang paling latest macam mana. Jadi sama juga dengan kosmetik. Kita harus fikir, mungkin kosmetik kita sekarang can sell very well, tapi sampai bila yang brand kosmetik yang kita jual ni, tak kira brand kita ataupun brand orang, sampai bila? Because sooner or later orang akan switch to another brand. Memang brand kita yakin dengan produk kita, produk yang kita jual, kita yakin bahawa produk kita mungkin suitable for any kind of skin, yang sensitif ataupun apa, ataupun clothing pakaian macam gini.
But sampai bila? Because as we can see, trend selalu tukar. So bila trend tukar, kita pun nak kena mulakan tukar. Kita nak kena selalu update, nak ikut trend. Jadi sampai bila kita nak buat itu? So try to get a business yang boleh sustain without stress. Dia punya stress more to focusing on cari customer all that. Tapi produk dia tak ikut trend. Produk dia yang diperlukan sepanjang zaman. So this kind of product. Salah satu okay, for clothing, mungkin kita fokus on yang keperluan. Clothing keperluan. Kalau kita into clothing, kita suka pakaian pergi bisnes, kita cari benda-benda keperluan. Contoh baju rumah untuk budak-budak kecil. Because budak-budak kecil toddler umur 3-4 tahun, dia selalu nak kena tukar baju. Satu hari mungkin 2-3 kali tukar baju, mungkin 5 kali. So diorang perlukan baju-baju rumah. Jadi baju-baju itulah yang diperlukan. Itu one of the best business because they as we know, kalau kita ambil Indonesia, statistik dalam setiap 1 jam 11 orang meninggal dan 16 kelahiran. Jadi statistik baby tu setiap hari makin bertambah. Jadi kalau kita fokus dengan baby product seperti diapers, pampers, diapers, baju-baju budak, ini semua insyaAllah berjalan lancar. Kita tak payah cari baju budak untuk keluar because itu bagus, but again itu pun ikut fashion, then agak lambat and the price a bit mahal. Tapi kalau you focus on baju pakaian seharian, itu more easy because murah, dan ibu bapa pada budak, pada anak kecil tu akan memerlukan, they will beli untuk pakai anak dia. So for them cheap, anak dia pakai comfortable, then they buy. Then that's one of the senang. Selain daripada tu, okay, baju dalam wanita, minta maaf, baju dalam wanita seperti bra, underwear, this is also a need product. So tak payah nak pakai yang fashion yang ada design mahal-mahal. Just a normal one whereby orang yang tengah budget pun mereka perlukan. Kalau lamanya dah koyak apa, they can just buy because this type of product is a need product. The same goes with produk-produk seperti, actually banyak. Kalau macam hijab pun sama. Actually banyak hijab. Kalau kita tengok hijab, abaya ni, kompetitor terlalu banyak. Banyaklah saingan. Tapi tak mustahil. Cuma kita nak kena tahu juga, at certain stage orang pun malas nak keluar. Macam pandemik, tak ada orang boleh keluar, so diorang tak beli pakaian-pakaian gini. Because kalau diorang beli pun nak keluar, nak pergi mana? Kalau diorang beli pun sesekali, beli satu lai, mungkin lepas 1 bulan beli lagi satu lai. Jadi ini yang membuat kita punya sales slow. Kalau kita ada 10 orang, 10 orang tu dah beli, kita kena tunggu lagi 1 bulan baru dia beli lagi. Itu pun kalau dia nak beli lagi. Kalau design yang dia tak suka, dia cari kat kedai lain. So ini yang kita nak kena faham tentang clothing business, kosmetik, elektronik pun kita nak kena tahu because elektronik very fast. Dia punya changing, diorang upgrade. You just see, kalau dulu bila start komputer dulu, daripada Pentium 2, dan tukar Core 2 Duo sampai ada i3, i5, i7. When you see all this, dia punya gap tu cepat. That's why orang yang jual produk-produk elektronik tu, sebentar air. That's why orang-orang yang jual produk-produk elektronik tu, dia market, dia profit margin tu, they mark up to 7 times, sometimes 7 times, because produk elektronik tu cepat. Kalau kita tengok handphone, example Nokia 6600 tu lama. During that time, bila baru-baru launch, I still remember when I was in Singapore, I beli handphone tu 1000 plus, 900 plus, almost $1000 Singapore. Tapi sekarang berapa? I think about $200, very cheap, brand new.
So you can see kenapa dia punya price can goes down drastically and they still make profit. Because they know bahawa produk ni bila beginning they have to mark up 7 times ataupun maybe 700 to 800% punya profit, because they know after the new generation datang, their product tu dah tak boleh jual. Orang look for new gadget, jadi price dia akan drop. Bila price dia drop tu, dia boleh turunkan harga, discount, tapi dia tetap make profit even though small profit. So at first dia nak kena shoot. The same with clothing. That's why sometimes kita tengok year end sales clothing, like clothing biasanya about 5 times orang make profit 5 times, because untuk clothing dia tak ada expiration date. Okay, so bila end of the year nanti sometimes kita pergi Ralph Lauren punya boutique, kita nampak 50%, 70% off. So kita jangan terkejut bila nampak, because they still making margin. It's just that because they need to clear the stock, so diorang ambil less profit margin as long as they clear the stock. Jadi kita nak kena tahu. Cuma kalau kita talk about business online ni kita nak kena look into all this lah. Kita nak kena tahu produk apa kita nak jual, kita punya goal kat mana, apakah produk tu keperluan, kebutuhan orang, berapa cepat kita boleh jual, apakah kita punya preparation, dan banyak lagi. Okay, kita just try to think what if kita jual semua dah okay dah ada banyak customer. What if suddenly lagi satu virus, ataupun virus yang sekarang ada, corona ni, suddenly terus ada lagi satu case, terus semua orang lockdown sampai post office semua tutup. In the end kita tak boleh post produk kita, then customer dah bayar, kita akan jadi ada masalah. Ataupun kalau customer belum bayar, belum beli, kita pun ada masalah. Kita kalau customer beli, kita nak post, kita tak boleh keluar. So benda-benda gini yang membuat kita punya income ni jadi terganggu. Kita tak dapat jual, tak dapat income, dan kita jadi stres. So we have to plan lah sampai bila kita nak jual online, then after that apa yang step seterusnya kita nak jual. Okay, untuk orang-orang yang jual seperti makanan, kek, ada yang jual macam-macam kuih online, ayam, alhamdulillah bagus, itu semua bagus, makanan bagus. Cuma again kita pun have to look into it lah, tentang apa yang akan terjadi bila perkara-perkara ni terjadi, apa yang kita harus lakukan. So kita harus ada business plan as what I mentioned dalam video yang previous video. Business plan tu bukan kita punya set kita punya goal, kita punya target, tapi business plan untuk backup sekiranya perkara ni terjadi. Apa yang step apa yang harus aku lakukan, apa yang aku punya backup, apa yang aku harus how can I handle this situation. Jadi itu yang kita nak kena tahu. Untuk siapa nak jadi product owner pula, untuk product owner kita pun nak kena tahu produk apa yang kita nak buat ni. So kalau boleh kita jangan mulakan dengan produk kita sendiri. Kalau kita, contoh kita sekarang nak buat something like Milo, minuman coklat, kita dah dapat dia punya formula, dia punya packaging design, semua dah ready. Kalau boleh kita jangan terus terjun to buat produk kita dulu. Kita ini contohnya kita dah nampak produk Milo yang orang dah banyak kenal, produk Yahudi ni, memang INT, produk Nestle, produk Yahudi. Okey, kita dah nampak, okey aku nak buat produk seperti Milo, tapi kat mana dia pasaran? So kita harus tahu macam mana kita nak pasarkan, kat mana kita pay target, berapa jauh kita nak pergi, apakah kita nak pergi sampai tahap ekspor atau tidak. Kita jangan fokus on sekarang lagi demand ni, lagi banyak orang nak minuman coklat, sini belum lagi ada banyak orang buat minuman coklat, so aku nak buat. We don't do that. Jangan buat gitu. Don't ever do that. Kita ambil produk yang dah ada banyak brand yang dah ada selain daripada Milo, banyak brand. Kita ambil, kita jadi reseller dulu, kita jual. So at the same time kita boleh study the market.
produk ni berapa cepat orang beli, berapa ramai orang yang suka minuman coklat ni. So kita can study from there. Bila kita dah observe dalam beberapa bulan, then kita start to, at the same time kita start to build customer. Kita dah tahu customer kita yang mana, customer yang macam mana yang kita ada yang selalu beli minuman coklat ni. Jadi bila kita ada produk, kita dah ready, kita buat produk kita, then it's easy for us untuk pasarkan, because kita dah ada orang yang minum minuman coklat ni. So kita cuma introduce, okay ni produk baru, atau up to us kalau kita nak introduce ni as kita punya produk jual pada mereka pun boleh, ataupun kalau kita nak rahsiakan pun boleh. Kita cuma katakan okay sekarang ada produk baru, then we can sell. Jadi jangan buat produk dulu sampai kita pastikan tentang marketing. Biasanya when you want to introduce new product atau buat promotion to clear old stock ni semua, what you can do is you ambil satu produk baru. So I ambil contoh coklat. I love coklat. Okay, so contoh I jual kita ambil simple kosmetik. Okay, I jual kosmetik, I jual, then suddenly the business a bit slow. Then bila business slow, at the same time kita punya stok ni masih banyak ni. Kita nak kena jual stok kita sebelum expired ataupun sebelum orang dah switch to another brand. Jadi how can we sell this product? How we can clear our product? So apa yang I biasa bikin, selalunya bikin produk yang sedia ada. Kita ambil contoh kosmetik, okay, yang sedia ada. Dan I ambil satu produk baru, coklat. Contoh coklat daripada Turki, I ambil yang tak dijual di pasaran. So I akan buat promotion. Okay, siapa beli lipstick dan mascara akan dapat satu coklat daripada Turki. So people will buy our product because of the chocolate. So itu salah satu cara. So bila orang tu, aku pun punya mascara dah tinggal sikit, tak apalah aku beli ni ada coklat Turki. Something that, because people, manusia ni dia suka dapat something for free. Bila kita kasih something free, diorang kata ni free ya, then they buy. Kita jangan buat seperti buy one get one free, buy one get one. Itu buy one get one free tu melambatkan kita punya process of selling. Because recently I went to, sebelum I came to Turkey, di Indonesia I went to beberapa mall. Banyak mall diorang offer beli dua, buy two at price at one. Kira beli dua, bayar cuma satu. Kira you beli satu dapat satu, buy one get one free. Okay, kenapa I katakan strategi itu lebih slow compare to beri discount? Okay, the reason is, contoh I nak beli satu kemeja, I perlukan satu, tapi sekarang I nak kena dapatkan dua kemeja untuk bayar satu kemeja. That means kalau I nak ambil satu je, I tak perlukan dua, then I tak boleh beli. I don't have any option. Dan I akan fikir, and kita tahu automatically ni dua bayar satu ni actually the price dah absorb. The best way kita jual, kita jangan buat macam ni. The best way is to give discount. Because bila kita kasih discount, satu baju ni 50% off, bila orang yang tengok tu, pembeli, kita akan lihat, oh ini 50% discount. In our mind, barang ni dah murah, dah semakin murah, so aku nak kena beli. So if I need one, I masih boleh beli. That means barang tu akan terjual. Dan bila I nak beli dua atau tiga pun masih boleh, I dapat more discount. And biasanya bila kita nampak barang tu murah, kita akan ambil lebih. Kita just imagine lah, kita masuk supermarket, kita nampak coklat, dulu $1 sekarang jadi 50 sen. Kita will see 50 sen, okay aku ambil 3-4, they will take more. Tapi kalau ambil buy two get one free, orang okay just buy two, okay dah. Tapi kalau orang yang cuma nak satu coklat, dia tak ada kawan nak kasih, dia pun tak berapa suka coklat sangat, dan in the end dia tak beli. Dia fikir
terlampau banyak, aku pun tak ada bag nak bawa, leceh. So ini yang kita nak kena faham. Jadi that's one of the way macam mana kita nak clear our product and to promote new product kalau kita nak jadi product owner. So product owner juga kita harus prepare. Kita bukan hanya buat produk, dah ada produk kita jual. So sebelum kita mulakan, kita nak kena prepare everything. Like I mention again, business plan. Kita nak kena ada business plan. Sekejap, let me have a break. Okay, kita nak kena ada business plan. Apart from kita packaging, apart from kemasan yang kita nak kena ada packaging yang cantik, nak kena ada all this design yang atraktif punya looks, packaging yang bagus. Kita juga harus tahu tentang the expiration date. Kalau bila kita nak buat satu produk tu, kita have to think very far. Kita have to think big. Kita jangan fikir tak apalah aku buat kecil-kecilan. We never know, kita buat kecil-kecilan, suddenly rezeki kita datang benda yang besar dan kita tak prepare. Kita just imagine orang yang jual epok-epok je. Jual epok-epok, dia fikir di dalam hati dia, okay, aku nak buat kecil-kecil, jualan dekat sini. We never know. Sometimes ada orang boleh datang, Kak, saya ada buat kenduri ataupun ada buat majlis, saya perlukan epok-epok 500. Dan kita tak prepare, kita macam mana ni, kita dah panic. Mana nak beli barang ni? Kita suka dengan dia punya volume, tapi kita dah jadi panic. Dan kita belum lagi well prepared. Dan lagi-lagi bila kita dah tengah panic itu, terus orang tu tanya, tak boleh diskaun ke Kak? Saya nak beli 500 ni, harga gini. Dan kita pun tak prepare harga-harga yang kita nak kasih. Jadi tak tahu berapa kita dah kalang kabut. Then that's where things get messy. Jadi kita nak kena ada business plan. Kalau kita nak buat produk, aku nak mulakan satu produk. So satu masa nanti aku nak export juga. So bila kita terfikir sampai tahap export, kita harus mulakan dari sekarang sebelum kita buat produk. So bila aku nak export, apa yang aku perlu persiapkan untuk ekspor. So kalau Malaysia aku nak kena siapkan KKM, aku nak kena siapkan halal certificate, nutrition fact, ni semua barcode, mesti ada barcode, ni semua cari tahu dulu. Dan sama juga dengan kalau produk-produk Indonesia, aku nak kena ada PIRT ataupun BPOM, nak kena jumpa dinas untuk mendapatkan halal certificate dan sebagainya. Jadi kita dah prepare sebelum kita mulakan produk tu. Bukan kita dah mulakan produk dan ada orang orang luar negara nak beli produk kita dan kita tak ada barcode, kita tak ada nutrition fact, dan bila kita nak proses nak kena tunggu 3 bulan, 6 bulan, dan in the end kita terlepas customer. Jadi sebelum kita mulakan satu produk tu, kita harus ada proper business plan. Bila kita dah ada business plan, barulah kita boleh move on dengan kita punya produk. Jadi selain daripada produk, the next step bila kita nak buat produk, kalau kita nak nampakkan kita punya produk ni orang percaya, orang tengok ada quality, boleh dipercaya, ada quality yang kita punya produk ni well established. Walaupun kita kecil, kita jangan tunjukkan kita kecil. We have to have confidence dalam diri kita, dalam bisnes kita. Jadi kita siapkan website, jangan kita fikir malas lah ataupun mahal. There are a lot of domain name yang murah. Kita just get a domain name of our product. Kita mulakan dengan website yang paling simple. Mungkin kita mulakan dengan first page, then contact us. Kita buat ni dua dulu. Contact us, dah ada kita punya office address, contact number ni semua, email address, then first page. Then the rest, walaupun kita ada atas ada produk, ada apa-apa description, all that page kita boleh hang dulu, letak under maintenance. It's okay, under maintenance walaupun berbulan-bulan pun tak apa. At least bila customer tanya, kau ada website? Yes, I have my website. Bila dia tengok website, dia
semakin percaya. Bila customer semakin percaya, walaupun dia nampak masih maintenance, setidaknya kita masih boleh explain masih under maintenance, but aku boleh email kau katalog. So kita masih ada time untuk tu. Selain daripada website, kita nak kena ada office address. Itu pun penting. Kita kalau boleh jauhkanlah, gunakan home address. Memang agak susah kalau kita nak sewa office, nak kena bayar. There are a lot of office like now, ada virtual office, so we can use virtual office. Yang penting kita ada office untuk address. Then email juga kalau boleh, because bila kita berurusan dengan orang luar negara, kadang-kadang dalam negara yang sama, bila kita berurusan dengan company lain, kita tak tahu mungkin company tu company besar, suddenly dia nak email kita. Dan bila kita email, kita nak buat marketing, dan dia tengok orang ni ada produk sendiri, tapi email pakai Gmail, pakai Yahoo, pakai Ymail. So like tak mampu ke dia nak beli satu domain sendiri untuk company dia. From there orang akan judge, akan tengok produk ni bisnes ni is not reliable. Jadi kita gunakan domain name, letaklah nama Rose at nama produk dia, rose@savannah.com. Jadi orang tengok pun cantik. At the same time, bila kita pakai domain gitu, orang akan mula sebut dan ingat kita punya brand. Then that's where benda tu akan tersebar dan dikenali. Jadi kita nak kena adalah domain name. We start from small, tapi semua ready look more professional. Jadi itu salah satu benda yang kita nak kena siapkan sebelum kita mulakan. Dan bila kita dah mulakan, bila kita hampir mulakan, kita dah ada domain semua, kita harus tahu something untuk membuat produk itu mudah. Semua orang boleh buat produk, tapi the challenging part is to find customer. Dalam bisnes ni, buat produk tu perkara yang senang, tapi to find customer itulah yang paling susah. Ramai orang yang ada produk, diorang buat produk tapi diorang tak boleh jual because diorang tak ada plan macam mana nak pasarkan, siapakah diorang punya target market, kat manakah diorang nak masuk, macam mana diorang nak approach. So to get a customer it's not easy. Even me dah bertahun-tahun dalam business, dalam bidang business, more than about 27 years, pun ada hard time to find customer. Baru-baru ni I baru post in my Facebook, you can see dalam email yang I post tu, you can see my customer mention kat situ. Berbulan-bulan kita communicate untuk buat deal ni, dan finally dia nak inilah. Itu baru 40 HC container. Okay, 40 feet container dia ada dua. Satu 40 foot, lagi satu 40 foot HC, Hotel Charlie high cube. Dia lebih besar daripada 40 feet yang biasa. Itu lagi besar, so barang-barang boleh masuk lagi banyak. Jadi my deal dengan orang UK ni daripada bulan November tahun 2020. Sekarang dah bulan berapa ni? Dah more than half a year. Kita deal baru nak go through because many things. Dia tak sama dengan my regular. Kalau regular customer tu lain. Okay, diorang just email me, okay Mr. Zil, I need 4 container send to Africa, send to Kenya. Okay, I need 2 container send to Egypt. Itu semua senang. Tapi baru punya customer yang kita nak cari, kita tak boleh harapkan regular customer. Kita nak keep on growing. So to get a new customer, kita perlukan masa untuk deal. Jadi bila kita mulakan satu produk, kita have to prepare ourselves. Bila kita mulakan satu produk, kita jangan harapkan produk ni kita boleh jual dan kita boleh dapat keuntungan. So we have to know, bila kita mulakan satu bisnes, jangan fikir tentang keuntungan. Kita have to prepare minimal 6 bulan kita tak ada untung, kita akan keluar duit. Kita harus prepare itu, continue to keluarkan duit. Dan biasanya like me, I put myself 1 tahun
bila permulaan bisnes dalam masa setahun tu tak ada keuntungan, zero. Sampai after 1 year I need to get sedikit keuntungan. Itu pun bukan untung, untuk cover back I punya modal selama 1 year. Jadi untung dia belum lagi dapat. So we can focus. Bila kebanyakan orang give up because bila dia jual produk, dia mulakan bisnes dalam masa 6 bulan dia belum lagi dapat keuntungan, dia rasa penat, terus dia give up. So ini kesilapan because kita mengharapkan keuntungan cepat. Jadi kita mulalah cari skim-skim cepat kaya, kita start cari buat bisnes ni cepat dapat duit. So nothing is yang cepat. Kalau kita nak cepat sukses tu, biasanya orang yang cepat sukses jalan itu tak lama. Certain stage I can say you can only survive maximum 1 year. I've been through banyak, I observe, I pun pernah try maximum 1 year. After that dah start slack semua. Dan kita mula cari orang, kita tarik, kita ajak kawan-kawan kita untuk join because kita for me kita menganiayai kawan kita. Bila kita tahu benda ni dah makin susah, kita dah rasakan kesusahan itu, kita ajak kawan kita join untuk kita dapat keuntungan. Jadi kita menganiayai kawan kita, nanti dia pun join, kita mulalah bohong, bagus ni aku dapat duit banyak gini. So kita menyusahkan orang lain. Jadi bila kita menyusahkan orang lain, kita punya rezeki pun susah nak datang because kita dah menganiayai orang lain. Jadi kita jauhkanlah daripada berfikiran cepat kaya, cepat untung ni semua. Dalam bisnes, orang yang sustain bisnes yang bertahun-tahun tu semua, orang tak dapat keuntungan daripada permulaan. So ambil masa 6 bulan, setahun baru mulakan dapat keuntungan. Dia nak kena banyak sabar. Okay, ni I nak share tentang bisnes, masih about ni bisnes plan ni. Okay, so bila kita nak buat bisnes, kita harus fikir tentang ekonomi juga. Kita tak boleh buat bisnes tapi kita tak tahu apa-apa tentang ekonomi. So kita nak kena tahu tentang bila kita buat bisnes ni, apakah bisnes kita akan affected, akan terjejas bila ekonomi jatuh, bila ekonomi turun. Kita harus lihat dari situ. Usually pakaian, kosmetik, perfume, ni semua akan terjejas because bila ekonomi turun, ada orang yang tak peduli masa depan, orang akan continue to spend. Tapi orang-orang yang peduli tentang orang punya saving dan masa depan, orang dah stop buying all this stuff. Dan orang semua start to save their money and peduli, focus on the spending. Kita buat satu produk yang jual, kita harus fikir tentang produk itu, apakah produk ini akan terjejas jika ekonomi jatuh, ataupun waktu seperti pandemik, ataupun waktu peperangan. So we have to prepare. So produk-produk yang bagus, kita kalau kita niat buat bisnes untuk mendapatkan keuntungan, then we have to fokus dengan FMCG. Kalau kita nak buat bisnes dengan apa yang kita suka, kerana kita suka kosmetik, kita suka berbual dengan orang, kalau gitu then we have to prepare for the worst. Bukan I doakan yang buruk, tapi we have to prepare because at certain point of stage kita tak akan already dapat jual
barang tak sampai, lambat, or maybe manufacturer punya machine ada problem. So bagaimana kita nak handle dengan customer yang dah order dengan kita, yang dah bayar deposit dengan kita semua? Macam mana kita nak handle that situation? Macam mana kita nak jelaskan? So whenever orang bayar deposit dengan kita, jangan sesekali gunakan wang deposit tu sebagai kita punya profit. Macam okay, ni aku ambil profit aku dulu. Jangan, because we never know what going to happen. Kita tak tahu apa yang akan terjadi. So bila orang bayar deposit tu, kita nak kena hati-hati. Make sure barang semua dah sampai, customer dah terima, barulah kita ambil kita yang profit. Ramai orang yang when I see kes-kes yang kena tipu ni semua, I pun pernah kena. Sebenarnya when I see again, sebenarnya diorang tak ada niat nak tipu kita. Cuma masalah dia, they don't know how to handle the situation. Diorang tak prepare, belum lagi well prepare. Jadi bila ada order, kita bayar deposit, then bila diorang dapat deposit, diorang gunakan wang deposit tu, in the end produk tak jadi. So bila diorang tak tahu macam mana nak explain, macam mana nak handle that situation, diorang dah terlalu takut, diorang block kita. So diorang sebenarnya pada permulaan diorang tak ada niat nak bohong, nak tipu kita. Cuma pasal keadaan tu diorang tak tahu macam mana nak handle, then diorang tipu kita. Diorang hilangkan diri because diorang takut pasti kita nak balik kita pay duit, but diorang they cannot find the money to return us back. So itu yang banyaknya terjadi. Jadi kita nak kena tahulah tentang ni untuk bila kita nak mulakan bisnes. Then so kita pun nak kena cari bisnes produk yang betul, the right product to do business. Okay, I think kita berhenti sampai sini je. InsyaAllah kita continue in the next video, because I tak nak video ni terlalu panjang. I understand your time precious, so kalau I buat video yang pendek-pendek, then you all can just follow up, ikut step by step. So insyaAllah kita continue volume 3 tapi part 2. So ni volume 3 part 1 dan next is volume 3 part 2.